Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Питӗр хулинче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май вӑл е ку пӗрлешӳпе, ҫавӑн пекех ытти регионпа малашне тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевпе чылай килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫирӗплетнӗ ӗҫлӗ хутсемпе килӗшӳллӗн тӗрлӗ тытӑма аталантарма палӑртнӑ. Чӑн малтанах республика Пуҫлӑхӗ этнографи музейӗн ертӳҫипе Юлия Купинапа тӗл пулчӗ. Санкт-Петербургри этнографи музейӗнче чӑваш халӑх историне, культурине, кун-ҫулне сӑнлакан 5000 яхӑн экспонат упранать. Икӗ ен малашне пӗрле тухӑҫлӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Тимлӗх уйӑрмалли тӗп ен – тавра пӗлӳ, истори, этнографи енӗпе паха та тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем хатӗрлесси. Чӑваш наци музейӗ малтан та этнографи музейӗпе ҫыхӑну тытнӑ. Малашне тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлес шанӑҫ пур. Хамӑр музей япалисене вӗсен музейӗнче реставраци тунӑ опыт та пур пирӗн. Унсӑр пуҫне эпир конференцисем ҫавӑн пек ҫавра сӗтелсем вӑхӑтӗнче чӑваш наци культури ҫинчен калаҫакан темӑсемпе пӗр-пӗринпе калаҫса каласа паратпӑр. Нумаях пулмасть, сӑмахран, вӗсен ӗҫченӗ пирӗн пата килсе кайнӑччӗ, эпир те хутшӑнатпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн ӗҫченсем те этнографи музейӗнче стажировкӑсене кайса курнӑ опыт пур пирӗн. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫакӑн пек ӗҫлени малалла пирӗн культурӑна лайӑхрах тӗпчеме пулӑшӗ. Питӗрте алӑ пуснӑ тепӗр килӗшӳ пирӗн патра туса кӑларакан тавара пысӑк лавккасен сентрисем ҫине илсе ҫитерме пулӑшӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Магнит» предприятин тӗп директорӗпе Ян Дюнингпа ӗҫлӗ хут ҫирӗплетрӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал лавккасенче ятарлӑ лапамсем, фермер лавккисем уҫӑлӗҫ. Чӑваш Ен Урал калий пӗрлешӳпе те ӗҫлӗ малашне. Предприяти республикӑна пӑрлӑ ҫулсене тирпейлеме калит хутӑшпа тивӗҫтерме шантарать. Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе Самара облаҫӗн правительстви суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ турӗ. Пенза облаҫӗпе те ҫакӑн йышши хут ҫирӗплетнӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.